BSL, sain Cymraeg gyda is-deitlau cymorth. Black Lion Inn blaenorol, stryd y Castell Conwy. Tybiwyd am amser bod yr adeilad hwn yn dyddio o 1589, y dyddiad a welwch uwch ben y drws blaen. Dyddiwyd y sampl o drawst i 1441 i 1442, sef cyfnod ailadeiladu yn dilyn dymchwel y dref Gaerog yn 1411 gan fyddin y Waenglyn Dŵr. Yn wreiddiol, roedd gan yr adeilad dwy neuadd a nenffyrch cymylog. Cafodd ei drawsnewid yn 1589 pam daeth yn breswyl wal garreg ar ddau lawr gyda rhoddfa aelwyd. Mae'r llythyrennau JB yn hefyd ymddangos uwch ben y drws. JB oedd John Brictol, Vicar Conwy ac aelod o'r teulu cefnog a dylwanadol Brictol. Roedd y tŷ naill ai'n ficerdu neu'n breswyl preifat iddo. Cafodd yr adeilad ei ailfodelu yn yr 3 ar 15 ganrif fel y Black Lion, tafarn ar gyfer pobl a oedd yn teithio gyda coed a ceffyl. Roedd gan y Black Lion ffynon ei hun, a selar a oedd yn ôl sôn yn cynnwys twnnel dianc cyfrinachol o dan wal y dref i'r cei. Mae hanesion bod 2 ysbryd yn yr adeilad sy'n fwy sinistr a'r llall, sy'n fwy chwaraeus a deridus. Yn 1935, prynodd William Henry Morgan yr adeilad ac roedd yn rhedeg ei fusnes peirianneg trydanol o'r adeilad stablau blaenorol yn y iard yn y cefn. Cafodd blaen yr adeilad ei brydlesu i denantiaid a rhedau siop fferins. O 1958 ymlaen, roedd yr adeilad yn siop de ac yn fusnes hen bethau. Yn 2002, prynodd Ian Hughes, perchennog busnes atgyweirio ceir lleol, yr adeilad, a ddechreuodd yr gwaith o adnewyddu. Bu i un o'i gyrwyr panel greu'r Jack Doe metal sydd ar ben y to. Mae pobl sydd wedi ei geni o fewn y waliau'r dref yn cael eu hadnabod fel Jack Doe. Bu i Angharad Jones y perchennog newydd gwblhau'r gwaith atgyweirio ar yr adeilad ar gyfer defnydd preswylio yn 2015.